peb tuaj kho laj kab thiab tuaj tseb nyom ntawm thaj teb no. Peb tuaj pom ib xub muv qhov av nyob ntawm lub hauv paus ntoo qauj no. Vam tiag tiag lawm. Ya nplawg ntia no xwb lawm. Tso yawg Laj Pob Zeb thiab yawg Rog thiab Npeeb no xyuas ntag lawm. Ya nplawg ntia no xwb lawm, tab tom tsev taws lawm. Ub, nyob hauv lub hauv paus ntoo no mas hnyav tas tas na, nroo laws xwb lawm. Nroo laws hauv lub hauv paus ntoo no tuaj xwb lawm. Ceev faj na, ua cas los nag thiab muaj ntsis ntoo thiab cas tig tsis zoo li. Ces peb hais zoo li cas lawm. Ub, tsis sua ntxiv rau es. Muab nplooj los ntxiv tso mas. Nas nyob ze tas li piag. Ub, nqa tab tom txhob los mas txhi. Ub, ua cas kuv lub tsis tuag xwb. Yog hauv nab ntawd mas ob teg khiav puag nram no. Os cov nplooj no ntau los ua kom hnyav xoom khua mam li tso plhuav rau. No tawm ntau heev. Tsis khw li lawm. Hnyav tas tas li lawm, ze rau kom ua ncho lug. Yog npaj muab lwm qhov sau ntawm tej los npog rau kom ua lub hauv paus ntoo ntawd kub hnyiab kiag mas thiaj tau noj na. Cov no ntag na. Muab tag nrho cov no rau kom lub hauv paus ntoo no. Ai, koj tsij pais nrhiav thiab na. Nrhiav nplooj tsis nrhiav tsis los xij nrhiav kom los ntau ntau rau no. Ua. Li no mas thiaj li os. Xub no mas tsiv tas tas xub no. Yeej tsis lam yog dog dig lawm. Kuv ob teg, tej sab pov ntseg no, tej sab pov ntseg no, ob lub pov ntseg mas ob teg. Kuv mas nws plev kiag ib teg qhov no ces nws poob thav rau hauv no ces ib tug plev kiag qhov no ces nws tsw kiag os ces thiaj li. Cov ko yog tus ua tus tsiv tus xaj cov plev no. Tus no tus maum, tus mej thav na tus no. Pom mas. Tus no yog mus cov mej thav. Ib tsam kuv thaij laib kuv mam xa rau nej os. Ub, tseem nroo kawg. Muab cov tsau pem ko tsoo hab npab. Muab cov tsau pem ko tsoo npaj ua kom ci ci to. Tsis xav maj os. Txog ntawd na. Txog ntawd na. Ub, nyob kiag ntawm cov hauv paus ntoo ntawd yom. Nyob thoob dawb paug ntawm daj rhuv dawb paug ntawm qhov ntawd na. Ub, yuav ua txog tiag tiag ntawd na. Ces tab tom muab tus txhob coj los mus. Ub, nyob li ko ne, tshab plaws sab tod. Ub, nws nyob nrog uas dawb paug ntawm qhov ntawd. Cov nas na, nyob ntawd na. Muaj pom plaub daim kiag lawm, ib co tej zaum tseem tshwm sab tod. Muab phab nyaim loj kawg nkaus li, zoo saib kawg. Pais tod thiab yog? Muaj cov niag ua thooj ko zib xwb yom. Muaj cov niag ua ntsaum xwb av no, muaj av na yog av paug paug na. Muab los mam li ua tom qab tus peb, muab los mam li tom qab. Txooj, nyob ze txiv pob zeb. Nyob sab sab nrad, sab nrad. Thoob dawb paug saum toj saud yog zib xwb na, thoob dawb paug saum toj saud. Ho cov nas muaj txog li ntawm tsib rau daim nas diam na. Ub, zib mas dawb paug xwb. Hauv ko tseem tsis tau laib, hauv qab na. Laib kawg pas. Muab zib ntag na. Koj twb tsis muab daim xub xub. Ub, tsuag tsuag npeej. Tso plhuav. Ub, nas, nas coob tiag tiag. Maj mam, cas tsis zoo muab kiag tsis xis ib qho li. Loj av los kav liam li ntag, lam li ntag. Thooj sab tod los yeej tseem yog zib xwb. Ub, ib daim poob hauv sav. Nas. Tso me ntsis yom. Txhob raws maj mas, ib pliag mus txog qhov chaw poj thais tso mas. Li no tseem tsis tau poj thais na. Li no tseem ua. Saum no mas ntau tib si. Laib kiag daim no tso tag me ntsis lawm. Ub, tshuav ib daim loj loj tod sav. Las npeej, muab los muab los, txhob rawm nqaj mas nqa pais mas. Nqa twb tso qhov no, ces hlais ces kig kiag los xwb, dam kiag los xwb. Ub, tseem tshuav me aiv tod. Tej zaum tag daim ko, daim ko me ne. Qhov koj cia qhov no thiab koj cia puas coj. Qhov no twb qhov kawg ne. Koj yog qhov kawg lawm. Ho cov niag tw ntawd pem ne. Tseem nkag. Ub, ntau npaum no na, ib phiab 20 li na. Ntau tas tas na. Qhov no ces zib xub xub xwb, thooj no ces kua li kua xwb thooj no. Cov no nas li nas xiam dais tas no. Tas yom. Li no xwb, nqa txuas nqa riam npeeb, yog nqa txuas tab pais tag los. Noj cov daj daj rov qab mus. Qi hau, nqa kom siab zoo. Muab cov zib ko thau los rau sab saum no. Cov no ntau tsam ib pliag. Twb yog ib ce yuav xab laug. Mob dhau tsis mob. Qab tas tas, noj nrog av xwb yeej qab. Lub qhov me me cas cov nas tsis loj. Mus nws ua laib nas no nws nyob ntev heev los. Cov nas no muab nws maj tej kuv qhov no, tej kuv qhov no ces xyov yog paub xyov yog thaum no tshiab, tej kuv qhov no thiab ces kuv thiaj li los ces ntoo ntws los nram no thiab ces kuv thiaj li hais tas tas. Yog nws plev ib tug ces nws hnov tsw os ces nws sib plev sib plev os. Thiab thaum koj cev tes mus muab no yog koj tab pub plev tes na. Kuv muab koj mus npog kiag txij no tsis hnov. Ntais cov ntug no, cov ntug no cov qab qab no. Yog nws tod ces ntshai nws plev. No los ze npog qhov ntswg tso. Ub.